Damina sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang oras madita salutna, oras hata nilibata nagabi ujahan ni Gunuta magbiti-biti pertanyaan tabu darion dimana tersurat di Yohanes bidu 12 mamukasian ayat 12 jalamar haujungan di ayat 15 sonoma di pasahat hatana dibongoti Yesus huta Jerusalem dungi torang niari nai dibegi halak natorok do ro tu pestai nanaing Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma'aka mare-mare laho manomu-nomu ibana buhut di jauh-jauhon hosianna pinasupasu manaro marhite goak ni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapat Yesus mahalo disada ima dihuduli khobar tunatar surat unak komedian borusion ida marajam do naro marsihudul di anak ni haludi ido saatna oras madita salutna damang dainang na hinakolongan di bagasan Tuhan Yesus o jahat di bagasan minggu tahun ido maka tidak kon puaso ni dipata bolo tapay hut-hut do turpukon ra itor ingot do kita tokinai masuk mahita tu minggu-minggu pasyon dungi tataringoti ma ari hamamate ni Tuhan Yesus dungi masuk mahita tu Paskah manang ari hadeheon ni Tuhan ditik kita ingot tidak mangdainang naro Yesus tuhuta manang tu kota Jerusalem harorona tutu dan songon na tinagam ni hajol maon ala na pinikiran ni jolma hati hai na Indonesia melua siang persoalan na niadupan saruba dohot kita jolma rotu debata na di bagasan tangiang manang tarsobaon bangido asa melua di tasian ganuk nasa hamaolon ni dirita lata adu ragam do songoni jala somal do si songoni akka si songoni madaman dainang nama sa ditonga-tonga ni bangsoi naing disakapi na sida songon na dirohanay manian nasawa disakapi na sida Jesusiga di raja di nasida raja sekaligus pahlawan nabui memperjuangkan nasida siang saluhut na amaulon na diadupi di bangso tamang dainang na hinakolongan molo tapay hutihut pitor asing do haroro di Tuhan Yesus halu di do dinakoi dang huda molo dinakohi haludi berarti na marlapatan doi na mabuat dami doi ba mabuat dami ibana hadameon ni jolma itu di bata pardamean ni hajol mau naung merdosa tu di bata ala ni dosa daudu jolma isiat di bata alani dosa masa do perbedaan ni hasil tongan dohok ganup pak porhon ni dosa manang subia di dosa ini dan adok kadumuan ni hajol maun dohok de batang ala dosa dan bui mardomu dohok ada diaw ima de batang Roh Yesus na inakohi haluni imana patuduhon
nanai pada mehononan dan nalahoma orang dan nama buan senjata ibana podang hujur manang akan asing alai da dibuan ibana haserepot niro na dibuan ibana disimar hite-hite haludi hasitongan asa unang bemulak medebu jolmai tudusa itu kumpara ni haludi na didok ni Tuhan Yesus haru haludi dan olo ibana terhubung tu sada lubang nasarupa rubungi imana gabi hadabuan ni jolma laos ro ibana dinakohi haludi na patuduhod do sasitong na jolmaipe unang binian madabu tu bagasan dosa unang be madabu tu lubang nasarupa amang inang lah hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na mangihut muse Roma kanatoroki bisakah hidupi rohana laos didokma hosianna pinasupasu mana Romar hite-hite kuar ni Tuhani Raja ni Israel didok nasida dopenga di ida Tuhan Yesus roho dinakohi haludei alai hosianna pinasupasu mana Romar hite-hite kuar ni Tuhani Raja ni Israel dan dia tusi nasida na didokna alai na dipakilala hondoh na hinirim ni rohana do na dipasahan dipakilala hon na sida las ni roha nang pedi bagasa kamaulon laos dihirim rohana sida do asa malua na sida siak kamauloni aladoro raja na lahu palua hon na sida ima na sinakapan manang na hinirim ni rohana sida dan kainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus somoniko baran ni gadup nasa akapar mulwod ni hajol mau ati gudang na sumangat tusi ahana didok ido na didok ni Tuhan Yesus ditik kinaung disilangi ibana marpamuati marohama liyama dang diat tusi na sida na didok tadi godang do jolma holan mangguguhon mutuhan na damang dayna mangguguhon ganuk nasa kapangatusion ni pamikirion naung di parsiajari ati ido wolo diberek kamu dibayar kami do sohon hata-hata bijak ati ahadu bidana halak na pistar namar parbinotoan dohot talak nabisu diupamahom masokono molo halak napistar mabangun dalan mabangun dinding dinding do dipatiboy bana dinalaho mga linggumi isarana songojol manajulu makana dong gabi benteng nahapal tembok na manang dinding na paholak kodiri na do ibana tumusuna laos ido na tabere di Jesus di boto ibana do godang na marmusu tu ibana di boto ibana do godang na maralo tu ibana alai dan di paholak Jerusalem pe dang sipanulupi di ibana aka hala parise saduse doho aka si boto surat alai di topot ibana do Jerusalem dang lagabe disirang ibana dirina dang disirang ibana nagabe di bata nagabe Tuhan tu jolma natinopana alai ditopot ibana
Amanginang om mana ga bisa datada diganuk nasa hajol mau nuai dibadik kodoh de mata. Molo nakaning akan amar parbinotoan membangun tembok manang dinding na hafal songon benteng alai molo halak namar bisu nama bangun jabatan. Makanya di do ganuk nasa aka namar bisuki olo mengalului benang merah, mengalului di dia titik temu, mengalului songon dia ma asa pajupa ganuk nasa hading ganuni. Jadi bolo disakapi hajol mau dope dinalaho mengalului ganuk nasa aka hasitongan ni diri, berarti dia membangun tembok terhadap dirinya, bahkan dia tidak bisa disebut sebagai berkat bagi orang lain. Alanya ibadah menutupi dirina. Jolmana menutupi dirina, dia akan kekurangan banyak hal. Molo dihaliangi jolma tembok, soal tembok Jericho, dihaliangi bangsa Israeli. Terjadi mak biar niroha bohado namasa di luar dan di boto. Suplai makanan tengah kurang. Terjadi mak krisis, terjadi mahagaleon, masa magaduk nasa aka hadaluon di parporang. Jadi cara nanaho mengatasi ganuk nasa aka siulah honoton di Tuhan Yesus manang pencapaian misina di nalahu panuaho jolmai ro ibana mabuka diri, ro ibana manopot, ro ibana mabangun jabatan. Makanya Yesus mana gabi parhitian. Molo didok parhitian berarti hite, molo hite berarti jabatan. Atau manang titi inganan di nalahu menyeberang. Siasa dengan anon, tu ingananan buisaha. Laos di bagasan Yesus mahita dapotani. Iba nama parhitian, iba nama dalam, laos iba nama naupuna. Ala iba nado depata. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Una komabiar borusion ida marajam donaro marsihudul di anak ni haluni. Ro ibana sebagai raja, ro ibana nagabi raja. Ate songon didokna raja namar kuaso maibana. Laos hobar tu topik ni mingguta maka tidak kon kuaso ni depata. Molo raja naro ahado berarti sifatu bawang somalna A, B, C inna kan dungi buse ngatatu sira dihita kanau songa mabigi berarti patu paroha para beroha para diganuk nasa kanarikot bisi alai boloro raja suku-sukunna hita do nama ngido tu raja asasau nabi nangido ni roha manang raja do nama dok titahna asasau songon hatani raja amang ina mulak tu sido nakkan molo tak akui do raja Tuhan Yesus Kristus nahudul di hadodi dan perlu si hadiaran boy do hitamar pangiduan boy alai sakap ni sinasau sakap ni debata aibana do raja boy do hita mangido ganuk nasa hadini gano songon nata pikiri boy sebab Tuhan memberikan akal pikiran hikmat kebijaksanaan di hajol maut taboto do di dia naringgan marhiti-hiti pangajarion na marhiti-hiti hatanay. Berarti taboto ma mangidugo na kanaringgan.
Dungi muse holak kita do namang ido tu ibana raja ibana. Berarti aturan ate SOP na pinasahatna ganup na sa paretana ganup na sa undang-undang na ikon siula honotton ikon sihanulu honotton laos di batudu Jesus doi unang manian sakap punasau alai sakap puma ninna do ditangyangna tua doban ni jauh badi patai atong damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tapa sangat na Tuhan marhite-hite hautuhon ni roha taingot galup nasa haroronai umokopitan nasa galup nasa nabinahenai umokopitan ate ulang benian tapa tujulu galup nasa sakap ni rohata alai tapa tujulu masakap ni dibata di bagasa parmulunta sakap ni dibata do napatu pahon galup nasa ka pasu-pasu na gudang di bagasa parmulunta lubi siya nata sakap ini merdeka pe bangsa Israel moloro Jesus nagabi Mesias songon na didok na di badan narubi didok ka bangsa Israel ini memerdekahon nasida sian bangso siliban manang bangsoro ahamalabana menasida merdeka di kebangsaan manang di kenegaraan alaidang merdeka nasida di partotion hamateat do nagabe jambar di ganup nasak kasih songoni molo merdeka ibadah di portivion alai dan merdeka ibadah di Tuhan atong damang daina lubis yan naung tasakapi ni bagasa kajol mauta ido nunga di patu-patuhani imata hatidah kon kuasona di bagasa nasini rohana roi bana madapot tok kita roi bana manopot kita galup marsada-sada manginan tahalas sumai laos tapasaut malas ni rohana asa langgada pasu-pasu lubi sian natasakani amin martalian kita.